dom pini bertarji tap pini prime time news samang pini li imoni teron pi aprang si bertang don pen cepajur midam de aprang bertang kong pi arji kha lang lokso sartheng tipen kandong rong pharong rong ni ara tum job kara tangka pharoi sira chokner kebet longchor garam pani penno kotarat PHC amok kewang we puthak ningkang samse kachepaklang CM tuliram longhang kaping khat ating pen pini men jilem satum kelakha isi bomu atar ararapan sangkiron bertang kong PRJ dal ke putat bertang dal pen cepajur midam snang bitongan sama konstituensi aloke dok karbirong sopi kelakha isi bomu atar aratumapan karbiang dan mas council CM tuliram longhang pen kaping khat ating si edon pen sangling krepolapen dalilin ronpon Pinilabang so sangai hui kiron along ronpon pe aprang mobile corona ke so checkpoint at si ronpon pedo. Kidamtang dong kamukam Waisong Stadium along Karbiang Law Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Lams Chairman Lapen Dilara Tumapan Kaping Karating Pen Pinimen Meji Lams Chairman Bidiatiron Lapen Ari Sangho Prokas Kathar Silong Timong Himari Hanse Bidiatimong Atum Chalang si Bomwater ME School along Bomwater Polling Station Right Wing Lapen till Left Wing Lapen Karbirong Sopi Kelakai Sierra Tumapan Ration Card Kido Lapen Kavia Tumapan Adontin Sanglin Krepo Lapen Dali Ilin Ronpon Tong Kamakam Pen Berta Pangdakpon Tikanto Terang News 24 Karbiang Long Joysing ti Sampang Cholapen Sonoram Teronatum Sar Kengti Lapen Kandong Rong Karong Aratum Jokara Tangka Chopedet Posi Hadak Aratum Pen Jongpon Lang Loksop Kandong Rong Parlapen Sar Kengti Rong Rong Niara Rapan Joy singing ti Sampang Cholapen Sonoram Teronatum Job Karatangka Chopidet Rong ni arat pen kacithana tengki inut pen pharoi sirat thoknar kep ansi pichot lapen akam ta arnisi ansi klem longchot bon ta ekauna longke suri sira pharoi ni an chethap lapen aminata tangkata chi endam longle Joy Sing Sam lapen Sonoramatum si account pon pidet po latum si endam lapen passbook jong si pidun de pulotang te account nang blok picek ji putak kether pon pado lapen edona long bang kep do pon ta ration card along ta bang private pipon chot putak akoy pipon arjumi me alam account holder kawe pin pen ke koson si tangka endam long lo mate account holder aveda ta tangka en long loma long lema bang salam apor si thek pon long po ke nilihin penat no helang itung kami klaim hedi ani si helang la ke ani si wet pu sipu ama jok karbu hedi di tong na pangrumpo helang itung si wan po la se ani sadam itung long lo pharu sira sarikuri inka pusana che tapik mang ko palo ne ekharosu jini ne pen ko pane pusana che thabang ke nali tumlo Kita thabani lita chini donde seta bang ke thana lam bang ke kharaso pulo bon seta nili tohan ke ek din hajira claim nahi po masi ek din bang hajira claim non lo ke paisa ke nili tumle bang che ulai da mali bang se ko ulai pon masi nili tum han si dak se paisa na pi wan itia paisa nang pilo wan itia pusa nang pilo ke din nang tufan lapen laso pusa nang li tum benglong chu ulai dam nang li mithang jungjung ma mate hola tum ke kam claim tum si Nah nili tumle che ulai dam li jongjung le che dai le hala kam nang ke claim ke japon ra patum si ko ulai don si nili thoi mana pilo lapen hala kam claim bang kumai lo ne la dak pen job kar kam claim pon bang ke sona thana ka la pine sona me dal ai nili tum la me lang suni dai pu seta men binong ke joy sing ti pen lo dia Kuloni pen Arun Crow, Cherap Chetodon pen Birta Pangdakpon, Deboram Kathar, News 24 Karbiang Long. Bogajan constituency ang kangalong Amarjan Goram Panila pen Nokota Arong Aratum, PHWS salang Junlong Wang Wipin Pinlang Pusi, Herang Klihum Ridama Porhut, Havar Aratum pen ng Pachinidon. Lakha Kretoksi Bokajan LA constituency ang kang Bokajan constituency awar Amrajan Garam Panila pen Naukata Arong Aratum PHC water supply lang Junlong Wang Wipin lang Pusi, Herang Klihum Ripon Havar Aratum pen Birta ng Pachinidon. Chokiala Division PHC Department angkang PHC water supply lang kipiahem contractor atum kacepatang te penajok amu wang vedadlo. Lasi Karbiang Long Autonomous Council PHC in charge EM atum pen Havar Aratumapan
Akisung akasiksa kaputak chini pen kisung kasiksa kepajok ponjepan prapchin pen saikering ponjepan Harvard ada tumpen Karbi Anglong Autonomous Council apan chuning ripon. Bali Pathar pen berita pangdakpon Jotna Singh Be News 24 Karbi Anglong. Ini berita lapan sekan tanilo demi thakmi pardon.